رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1446 sinan xasunaxata Rabi'un Thani, lenki tarata ŋuro a ɲeru. Milade 2015 sinan xasana lenka 26. Usulu tafsir wa kulliyatuhu, lenki darsu 32ndi. Abdurrahman bin Nasir Sa'di rahimahullah, lenki a kulliya xore konni min kulliyatil Qur'an. Kenni kannan xaxay al amana, duntenŋaxu. Al amana, duntenŋaxun ŋa ho xore yani. Duntenŋaxu, Allah subhanahu wa ta'ala a do ɲamari nanti o na timmandi, o na kini a haqqen ŋa ni kebe ya. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Amma sado garno duntenŋaxun di, a darjanda wurgintaxu, a do soron taxanda di katta mani me ya, o na tu duntenŋaxu ɲimme hana, a wa taxandini katta hillo ya. Ho hanan ni kannan xaxay, Allamatu Sa'di ti, al amanatu, duntenŋaxun ŋa, hiya, a ken ŋa, al umuru, a ni hinu ɲa yi, allati, hinu kubenu, yu'tamanu alayha al abdu, i ga komen duntenŋaxunu ken kamma. Idan, kuni kannan xaxay, al umuru ad-dunyawiyya, kube ga no duna dun xallun ŋa. Masalan, raddul wada'i', sere ga na ho xari hanŋa, an na sagandi xoyi a ga kinanŋa moxon be. Sere ga saxanŋa ni xallen xari hanŋa, sagandi kundun ŋa, sere ga saxanŋa ni haqqen kinanŋa, sagandi kundun ŋa. Idan, sere ga saxanŋa xa golli moxon be, golli ti telenŋontaxun kamma, sere ga saxanŋa xa na hibe dabari moxon be, na ken kini watin ke da al amana. Keni duntenŋaxu ntaxandi hananŋa. Yani kebe ga an do taga honun naxa. Sahih. Walla an da liŋanda kebe ha kene ke an na ti keni maniya, a tarifun ni ke ya. Ken palle, Allamatu Sa'di, an na ti a warni taxandi. Idan ho hawlante yere ti tariful amana, duntenŋaxun ŋa, a tuyinden ŋa. A ma suro de, awa halin. Duntenŋaxun ŋa, a tuyen ni kannan xaxa. Sere ga na tande i wa mundana duntenŋaxun tu. Ta danŋa ni duntenŋaxun ni kannan xaxa yi, hinu benu i ga n duntenŋaxuni kamma. Hinu benu Allah subhanahu wa ta'ala ga da komen duntenŋaxe kamma nanta ni dabari moxon be, a ni kini moxon be. A do hinu benu a men padamare mun ga da duntenŋaxu kun kamma nanta na kun kini. Idan, i watini ke a danŋa ni mani al amana, duntenŋaxu. Idan, an palle na tarifun tu, sasannare a taxandiyun xaxa, wa taxandini hillo ya. Allamatu Sa'di ti, فيشمل ذلك, ken koni ho wa ka humande ɲaana, أداء حقوق الله, Alla haqqun kinnen ŋa, وخصوصا, xerexereya, الخفية, haqqu benu ga ni haqqu muxunton ŋa. Kebe ga ni sondomen gollun ŋa, ken ga ni tawhidin ŋa, a do kebe tawhidin ŋa a ra murunu. Idan, taxandi hanan ni ke ya. Duntenŋaxu be a ga n do Alla naxa na kini gelli bateya, keni duntenŋaxu ɲugo ya. Hillandin ni kannan xaxa yi, وحقوق، أي ويشمل حقوق خلقه. A do a wa ka humande ɲaana Alla taga honun xaxa, haqqun xaxa kininden ŋa, ke kono ho wa ka humande ɲaana ken xaxa yi, كذلك ken ɲa moxo di. Idan, saso da hinu hilli tu. Hanan ni kannan xaxa yi, ndan tundu duntenŋaxun ni kannan xaxa yi. الأمور التي يؤتمن عليها العبد. Hinu benu i ga komen duntenŋaxuni kamma, ra ɲaana Allah subhanahu wa ta'ala ga da duntenŋaxu ku benu kamma, i na ti ken da huquqillah, a ra ɲaana a men padamarenmun ga da duntenŋaxu ku benu kamma, ken ni huquqil khalq. Idan, ken palle, an palle na tu duntenŋaxu ŋa ni ke be ya, wara ni sere go ra ɲi nan ta tu ke be ga ni duntenŋaxu ŋa. Wara ni sere go na simmana duntenŋaxun di kannan xaxa i ga da hube xari hangana ken cagandi bane. Ken ni duntenŋaxu ɲugo, amma a ho xoru xore ŋa no duntenŋaxun po xore ni kannan xaxa yi, an na batun kini moxon di, kutawun xaxa na kun toxonon. Idan ken palle Allamatu Saadi, a ga da duntenŋaxun tarifun ɲa, a ga da a konanda, a ga ni ke be an ga da tu, a ta taxandini hilloy Alla haqqu, xere xere ho muxunto. Masalan, tawhidin ho muxunte ɲa yi. Dagana, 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 ku be gono ga ni sondomun gollun. Idan, ke be ga ni golli banganto ŋa do ho muxunto a suwadin xa Allamatu Saadi a da tambihi ɲamani kamma ho muxunton kamma, nan tanna kun xaxa kini, wara ni ho gabe ra sellan xallen kini, amma ho muxunton ta kini. Hillandin ni kannan xaxa yi, komon pakken xaxa, duntenŋaxu be ga no ŋa, seren ga saxa ŋa ni xallen kina ŋa, a ga saxa ŋa xa n golli moxon be, a ga saxa ŋa xa n taxu moxon be, a ga saxa ŋa xa na hinu ɲa moxon be, a kini ken ɲa moxo ya. Idan duntenŋaxun ta innen ni kannan xaxa yi jamba. Sahih. Ke be hakene ke duntenŋaxun ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala, a ga kinni a da ɲa kan moxo, a da a balliya. Yani, a ma ɲa hoy nanti nda wajibi nda ga kamma kundu. A da balliya i taga honun ŋa hana. Masalan, taga honu sikkanon ŋa. Kammun di xantuye, kampato ɲeri. Ŋuɲen di xantuye, ŋuɲanpato ɲeri. Gidundu i wurgintaxun di xotoyen ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala, a da duntenŋaxun balli ku hanano a kamma. Force hede, axa ga na raga baraje be ga axa dangani ken ni kiyayi. Axa ga na wutu xa da, axa ga ma katina haqqen kini, yangan xatay be ga di ken ni kiyayi. Idan ballinde ɲani, i watini ke da ardu takhyir la tahtim. Keni ballinde ɲa wajibe heti. Warni Allah subhanahu wa ta'ala ga na ke be kini komen ŋa, wajibi ŋa, an na ke lagana, an ta n cagondi. Masalan, subhanallah n konne, ken ŋa, be su a na ken konne, a su a na komen, tage honco a na ken konne. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Yelungun na ŋa, gidun na ŋa, dagana, dagana, a su ka humanten ŋa Allah senondini. I wa sennaxu ɲaana tunkan dangani, ken ŋa wajibi ɲani, ballinde ma ɲa yeren. A da kelliti wajibi ɲa. Amma ke be ga ni dunten ŋa, ŋa a xoren sababu maxa tunkan ma, a wa jabindi komon kamma kundun ŋa. A da mani ɲa, a da balli ku taga honu sikki kamma. Dunten ŋa xun payri, axa wa wutuwa. Axa ga na wutu ke baraji a na axa da axa nda haqqen kini. Gella axa ga na wutu xa, axa ga ma katina kini, yangan xata ɲaana da batte. Ta ku taga xoru sikki be hakene ke kammu, a do ŋuɲe, a do gidu, ku su ka humanten kanu na dunten ŋa xun ŋutu. I tin kama wajibi ga hiti ballinde ɲagani, yala wa wutu monta wutu, o ku o kanayi, o nta wutu. Warni i kana wure a ga ni ke be ya. Tunkanti jalla fi ula, إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها. Idan ku taga ho xoru sikki, ku kanu, Alla kute heti. Baraje ke nanti nta munda ken petin xa i kanu maniya dunten ŋa xo. Xo tunka ŋa ra ko moxo me, وأشفقن منها. I kanu gelli dunten ŋa xo ŋa. I maxa konta kinni. Kammun ma wutu, ŋuɲen ma wutu, gidun xaxa ma wutu. Amma dimma kebe Allah subhanahu wa ta'ala ga da dunten ŋa xun balle hadamarenmen kamma, hadamarenmen da wutu. Tunkanti, وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Idan hadamarenmen da dunten ŋa xun wutu, nanti n kama ŋa wutu. Baraje be ga di, an da kini ti moxon ŋa na ken kita. Amma a ga ma kini ti moxon ŋa, yangan xate be ga no ŋa, hadamarenmen di n kollallo ken xawre. Dunten ŋa xun po hanandi kannan xaxay at-tawhid. Na Alla bana gan kawo. Sere di kuhunen xari hanga, a ga na ri an kuhunen pay, ken ni dunten ŋa xuɲi goy, hadamaren mun pakken di. Amma ho hanan ni kannan xaxay, a'zamul amana, dunten ŋa xun po xoren ni kannan xaxay, ken na tawhid, na Alla bana gan kaxu. Sahih, na Alla bana gan kaxu. A do tawhidi nga ho murna maxa. Hari ya xunni mani ya dunten ŋa xuɲen. Ko ke faren ga ra ko moxon be alayhi salatu wassalam. Wa akhadtumuhunna bi amanillah. Axa da yaxarun laga ti Alla dunten ŋa xunŋa. Salle be an ga dabarini amana, dunten ŋa xuɲen. Sume be an ga dabarini dunten ŋa xuɲen. Hiju be an ga dabarini dunten ŋa xuɲeni. Sumpu sonne be an ga dabarini dunten ŋa xuɲeni. Hilla kappe be an ga toxono dunten ŋa xuɲeni. Bidiya be an ga toxono dunten ŋa xuɲeni. Allankute be an ga toxono dunten ŋa xuɲeni. Idan, golɲallen maxon xaxa almuamalat, an do soron naxa, ken xaxa ni dunten ŋa xuɲu goy. Idan, kammun do ŋuɲe, a do gidu, madama wajibi ga hetan na raga, i kun kana wure i ma raga. Fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Ma dimma kebe a ga balle hadamarenmen kamma, hadamarenmen ŋa a da kelli ki xote wutu. Wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Naam. Hadamarenmen po gabe ɲa toɲaŋundana ŋa i du dangani dunte ŋa xo be ga da wutu i maxa kini moxondi. Hadamarenmen po gabe ɲa jahili ŋa dunte ŋa xo be ga da wutu a maxa kini moxondi. Amma dunte ŋa xo ŋutten palle soron taxandi sikkoya. Qismun amanu bihi zahiran la batina. Taxandi hana kunni taxando ay, i toŋondi ti dunte ŋa xo ke sellaŋa, amma i noxonu i ma toŋondi tay. Kunni maniya? Munafaxinu. Ay gummanda yaxarimma. Taxandi hillandi, kafaru be zahiran wa batina. Ke kinindi ho be hay kene keya, i kafirnaxu tayi, sellando noxon cu su ko humante. O ga na ti bihi bi maana al madhkur. Amma lafz al amana ken ni muannas. A ga ni ken yotini kam moxo kafaru biha. Kudo ho maxa simma futundani. Yani al madhkur. Kunne kannan xaxay kafirnu hilla kapano. Kunŋa i kafirnaxu tayi sellando noxon cu su ko humanten. Taxandi sikkandi, kunŋa amanu be, i toŋondi ti dunte ŋa xunŋa, batinan wa zahira, noxo a do sellan cu su ko humanten ŋa. Kunni mumini yugundo mumini yaxarunŋa. Idan, al amana, dunte ŋa xo soronni ku sikke naxatandintano. Taxande ɲugo toŋondi tayi, sellaŋa nxa noxondi, lemanankaxuntano, i ma toŋondi tayi. Kuni munafaxi yugundo yaxaru. Hillandi kunŋa i ma toŋondi tayi sellando noxoncu, kuni kafirununŋa a nonen cu su ko manta hilla kapana dagana dagana. Taxandi sikkandi ŋa kunŋa i toŋondi tayi noxondo sellan cu su ko humante. Tunkanŋa a ga ra dunte ŋa o ke xibaren ko nanti hadamarenmen da wutu, hadamarenmun ga taxandi sikko be ken palla di tugade liti. Tunkanti jalla fi ula, ليعذب الله المنافقين والمنافقات. Ken taxandi ke be toŋondi tayi sellanŋan xa noxon peti. والمشركين والمشركات. Ken kubenu i ga kafirnaxu tayi sellande noxon cu su ko humanten. Sikkandi muminunu arni ndaxa ka hukunŋa, a do turinkandanon do bonconŋun cu su ka humante, a do sarunu a do xaranmoxonu. Ken kubenu ga toŋondi tayi sellande noxo tunkanti, ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات. Idan, hamlul amana, dunte ŋa xullige ŋa soron nuku sikkiyayi, an ɲimmena dingiran cugandi nuxu be gan xawataŋa. Hakkirante ganaŋa, ken ni lagare ke yi, yigo ganaŋa ɲa mumini yigo yi, yaxare ganaŋa ɲa mumini yaxare. Nxa xa hayinde Allah subhanahu wa taala hinnen dangani. A hinnen da fasanŋontaxun dangani, a da ayan timmandi kan moxo, a ti, "وكان الله غفورا رحيما." Xa hayna da munafaxinun ko na hilla kapanon ko, ke su ko humante aya lagaro a tin xa, ka hini munafaxa o ke di hilla kappe ke, i ga na tuubi kallen kane, Allah subhanahu wa ta'ala ɲa xafarindana. I ga na tuubi kallen kane, Allah ni xafarindana ɲeyi. Hinna kiɲandanan xane katta yemmen ŋa, yemme be a ga na xanu ni hinnen kiɲanday. Idan kebe hakene ke al amana, hiyani a xorengani, hibi cinne heti. Duntenŋaxun ni hoyi ho kebe xorengani. Duntenŋaxun moxon ta bana. Ho a di, a wa hamini dingira ɲugoyi, an ga ɲina ɲurwanta kenŋa. An ga na soro ɲugonu tunu nanti duntenŋaxu i na simmana xare hon caganden bane yani. Walla an ga ra tambo be wutu maxa na kara sagandi, ke na yigo yi. Duntenŋaxu n po xoren ni kannan xaxay huquqillah, Allah haqu. In kollanni at-tawhid, na bana gankawo. Jalla jalaluhu. Idan, ku ayo hilli be hay kene key Suratul Ahzab lagarenŋa, a wa gelli honŋa, ho kebe ga duntenŋaxun bangandinanda a xore, warni kuttago ho xoru sikki be o yaxenga kammundo ŋuɲado gidu, kunga kanu nambaray hadamaren minne. Anta dangini kilo dantanto di. Hadamaren me sasa hube ga dangini 100 kilo a loxa. Suka mante a ho gamena 400 raɲe. Ma hadamaren me nda duntenŋaxu ɲindi. A da wutu. O tunden palle a taxandi sikkoya tunkandi su tugaden ko. Munafaxin do kafirnu kun ɲangan xatene. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات. Amma muminunun xa, tunkan na lagande ɲaɲana kunŋa, i ga dura sagana katta Allah hohon dambinne di. Kunnu xati, ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات. Idan kebe hakene ka gelli hompo hammintenŋa, al aqil, haqirantenŋa xawa mirina di duntenŋaxun noxunŋa. Anta tawhidu ŋuttu nanti ndo soro benu ga me kamma kundawu. Anta tawhidu ŋuttu nanti yaxare nkina dawutu. Anta tawhidu ŋuttu nanti ŋa ho mundunu. Aw tuti kannan xaxay duntenŋaxu ɲanan ke ɲimme ga dawutu ando Allah naxa. Duntenŋaxu ɲana ando Allah naxa nanti an ŋa kinni i haqqen kinnenŋa. Gelli sere be ga na jambay ɲa noxondi, a kamanŋa, a tugaden ŋa ni kebe a warni. Walakin ikhwana, a ga to kudan ke golle be hakene key, o ku go xarlemmu, daiman duntenŋaxun dangani, a linŋo dangani, o ga ra ga soron na hana moxon be. Masalan, ke tafsiri be hakene ke n ga ra koni, ko ayo hilli tafsiri ŋa, a gelli hompo kayfintenŋa xarlemman dangani. Rubama xarlen ga be a da nta hamini, al amana, a ni kannan xaxay. Al amana, soron taxandina di mani meya, yana a ɲana dangani tafsiri kayfintey. Kebe hakene key, nke nduranto a go heti kenŋa, ɲindun kara kile heti, Taysir Karim Rahmani di, Allamatu Saadi rahimahullah, a yande ke digame koy. Sahih, ke a gelli honŋa, bicinna gelli xarlemmun pakken do gan xawa na ken koni dangani. Kudo i ga na sage katta i na ŋari, war nin kera wa konni xarlemma ɲuga munda nan ce tay no kun ɲugon xanta tu i ga ŋalli kitabe be di. Idan kena ga haqqen po bicinne ɲa, a ga do a xinu benu go terinkana. A ga haqqen po bicinne ɲen kena kina ga waranta su konni. Allamatu Saadi rahimahullah, Suratul Ahzab. Aya 72 do 73, yani aya lagaruku. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. Allamatu Saadi rahimahullah, Tafsir Karim Rahmani di. A ti, يعظم تعالى شأن الأمانة. Allah subhanahu wa ta'ala dunten ŋa xun pincanen ŋa a wa ken xorondini. التي ائتمن الله عليها المكلفين. Dunten ŋa xo kebe Allah subhanahu wa ta'ala ga da mukallifunun ŋa a ga di dunten ŋa xo ken kamma nanti na kini xoy ga di ɲamar moxon be. التي dunten ŋa xo kebe هي امتثال الأوامر, a ken ŋa ni ɲamaru xannun ŋa kun xawancannaxun ŋa mana ni dabari ni dunkarandi. واجتناب المحارم, a do ho haraminto kun xa ga latoyen ŋa, في حال السر, gundon ŋa ken ŋa li halandi, والخفية, a do mukken xa ga li halandi. كحال العلانية, a na dunten ŋa xo ke kini, na ɲamari honun dabari, a do harami honun na lato kun ŋa, a ni dabari gundon do mukken di, xo a gi dabarini bangen ŋa li halandi moxon be. وأنه تعالى, nanta ken ŋa kallanke ga ni, عرضها, a da dunten ŋa xo ke balli, على المخلوقات, taga honun kamma, العظيمة, ku benu xoren ga ni. السماوات, kanpato ɲeri, والأرض, a do ŋuɲe, ŋuɲanpato ɲeri, والجبال, a do gide, mana gidun cu su ko mante. Nxa Allamatu Saadi ti ke ballinde be hakene ke yi, عرض تخيير, ken suganden ballinde ɲa yi, لا تحتيم, wajibinde balle heti. Warni wajibinde nga ɲi i ra ma i balla. I ɲa wuttuwa, nxa da balli kamma sugandiyen ŋa ken balle ɲa xa wa wuttuwa, walla a xoten na xa maxa, a na yingi baka xa yimmende. A ti dangani, وأنك, an ken xa, an ken ŋa, yani an ga ta السماوات مؤنث, nan daga ŋuɲe a tanam. وأنك, an ken ŋa, إن قمت بها, gella an ga na sigi ti dunten ŋa xo ke ya, وأديتيها, an ga da kini, على وجهها, i ɲa moxon kamma, ken ɲa ni i yeson kamma, فلك الثواب, barajen ŋa an ken dangani, وإن لم تقومي بها, gella an ga ma sigi ti a yi, ولم تؤديها, an ma kini a ga n xawa moxon be, فعليك العقاب, yangan xaten ŋa an kamma. Tun kan ga ra ke koni ku taga ho xoru sikki dangani haxatin be, فأبين, i kun ŋa i bara, أن يحملنها, i na ligi, nxa manin cigi i ga ma duŋe na ligi, a ma nan peti nta baraje ke munda de, وأشفقن, i kanu, منها, gella yi. Allamatu Saadi ti ay, digamen mana خوفا, kanne ya, ألا يقمن, i kun ŋa i maxa kati nan cigi, mana kanne ya, i gelli ga ma kati, ken ɲa ni maxa kati nan cigi. Kanne ألا يقمن, i kun ŋa i na maxa daga konto nan cigi, بما, ti o ŋa, حملن, i ga da ke ligi gelli dunten ŋa xo ke ya. لا عصيانا, kute heti, لربهن, i kaman dangani, ولا زهدا, balle xa heti, في ثوابه, a barajen di. Idan, kanpato ɲeri, ŋuɲanpato ɲeri, gidun ŋa ma wutu, i ma Alla kuta, i ma bara baraje ke xa yi, nxa i kanu maniya, i maxa ra daga konto sikki ti ho ŋa ho ke be ga da ligi. Allamatu Saadi ti, وعرضها الله على الإنسان, tun kan da balli hadamarenmen kamma. على ذلك الشرط المذكور, ken carti koninte kamma. Sarti koninte ke ni kannan xaxa, an ga na sigi ti a yi na kini moxon di, baraje ŋa an dangani. An ga ma kati na kini moxon di, yangan xate ŋa an dangani. Ke ya ni sarti ke ya. فقبلها, hadamarenmen ŋa a da raga. وحملها, hadamarenmen ŋa a da ligi, مع ظلمه, kayina toɲaŋunden ŋa, i du dangani, وجهله, a da sankiyen ŋa, i du dangani. وحمل هذا الحمل الثقيل, hadamarenmen ŋa a da ke liki xote a da ligi. فانقسم الناس, soron taxandi, بحسب قيامهم, ti i sikken ŋa li halan ŋa, ken ɲa na ɲa moxon ŋa. بها, ti dunten ŋa xo ke, وعدمه, a do i sikkin balaxun ŋa, إلى ثلاثة أقسام, katta taxandu sikki ya. منافقون, taxande go a no kun ɲa munafiqinun ŋa. أظهروا, i da bangande ɲa, أنهم, nanti kun ŋa, قاموا, i sigi yere, nuskha urginte ɲa ni maxa lenki. Sahih, nuskha nu ɲugono a di, أظهروا أنهم, i nta ke litini. Tafsir Karim Rahman. Lenkinti ladandi na nuskha maxa yanqante ɲa wutu. Amma lenki nuskha urginte ɲa ni maxa. Ono a di, a na yi nuskha maxa yanqante ɲa ga maxa, an ta kuɲina di. Amma lenki, mustawa be ŋa yi ken xoore ɲa ni. Gelli nuskha mbanŋe ŋa. Munafiqun, taxande hana kunni munafiqunu ɲa yi, أظهروا, i da bangandi, أنهم, nanti kun ŋa, قاموا, i sigi, بها, ti dunten ŋa xo ke yi, Zahira, sellan ŋa, bangayen ŋa, la batina, noxon peti. Kunni munafiqunu ŋa taxandi xana. Hillandi wa mushrikuna, a do hilla kapano, tarakuha, i da dunten ŋa xo ke toxonon ŋa, zahira, bangayen ŋa, wa batina, a do gundon. Yani sellan do noxon ŋa, i da toxonon ŋa, kenni taxandi hillandi hilla kapano. Wa mu'minuna, taxandi sikkandi, kunni tonŋondano ɲeyi, qa'imuna, kunni sikkano ay biha, ti dunten ŋa xo ke ya, zahira, sellan ŋa, wa batina, a do noxondi. Gundon do bangayen cu, sigita ar ninda ga ka hukumu. فذكر الله تعالى, Alla konindi kallanke gani, أعمال هذه الأقسام الثلاثة, ku taxandu sikki gollun tugaden ŋa. Nuskha ɲugo هؤلاء, amma nuskha be gi maxa lenki هذه. Ku taxandu sikki be hay kene ke Allah subhanahu wa ta'ala konindi i gollun ŋa, وما لهم, a do ho ke be gi dangani, من الثواب, gelli barajen ŋa, والعقاب, a do yangan xaten ŋa. فقال, tunkanti, ليعذب الله المنافقين, tunkanda ke ɲa kudo a na munafiqinu ŋa yugummano a na kun yangan xata, والمنافقات, a do munafiqi yaxarun ŋa, والمشركين, a do hilla kapano ŋa, والمشركات, a do hilla kapana yaxaru, yani yugummano ndi yaxaru manu. ويتوب الله, tunkanda ke ɲa a na tubu laga, على المؤمنين, mu'mininun kamma, والمؤمنات, a do mu'mini yaxaru, i ga yugummanu ndi yaxaru manu. وكان الله, Alla a ɲa, غفورا, gafarana ya, رحيما, hinne kiɲandana ya. Allamatu Sa'di ti, فله تعالى الحمد, tigen cu ko humanten ŋa Alla dangani kallanke gani ke hini xanu ndo darontaxun ŋa, حيث نقص ختم هذه الآية, a ga da ke aya timmandi, بهذين الاسمين, ti ku toxonu hilliya, الكريمين, toxonu ku hilli benu darengani. الدالين, toxonu ku hilli be gani kandandanan ŋa, على تمام مغفرة الله, Alla gafaren timmen kamma, وسعة رحمته, a da a hinnen xaxa ke ɲurwayen ŋa, وعموم جوده, a do a fonnen cirawun xaxa logoyen kamma. مع أن المحكوم عليهم كثير, ka hini ke be gani kiiten ŋa ɲa ku benu kamma, kun ŋa i gabu gabu ɲani. منهم, yemma gelli kun noxondi, لم يستحق المغفرة, a ma gafaren ŋa ma ke istahaqi, والرحمة, a do nema ŋa ma ken xaxa istahaqi a hinne. Sahih, i ma gafare istahaqi a do Alla hinne ŋa i ma ke istahaqi, لنفاقه, a munafiqaxun dangani, وشركه, a da hilla kappen dangani. انتهى كلامه. Allamatu Sa'di a digamen ɲamayra ko ayo hille tafsirin ŋa. Ken palla ti تم تفسير سورة الأحزاب بحمد الله وعونه. Idan, ana alhanna al amana, kammun do ŋuɲe, a do gido a balliya, xa wajibe ti na wutu, i kana wure da toxona hadamarenmen da wutu. Hadamarenmun taxandi sikko, munafiqinu hilla kapano, a do mumininu, tunkande i koni, nan cagani barajen koni, dunten ŋa xo ŋa yan palle. Idan ca gelli fo ŋa, haqiranten ŋa na mira noxondi, an ga wajundu xore kitta. Idan, ana sagi katta Taysir Karim Rahman, an ga ɲina do xo gara kon moxon be. Idan ŋa ji ko maxa digamen ga bondi, ke waste dunten ŋa xun noxun ŋa. Rubama o ga na tona ayanun do hadithanun li tawa gabono moxo siri. ولكن أنا أقول لكم، usulu tafsir gumun maxa al amana hillo an. Sahih. Yero kuna usulu tafsir ɲa di. Usulu tafsir gumun maxa al amana dunten ŋa xunni hillo an. Alla haqqe, Alla haqqen ni hillo, a ga ti ke be dabari, a da ga ti ke be toxonon ŋa. A do taga honun pakke, taga honun xa haqqen ni hillo ay, an ga n xawa ke be kinniya, mana an ga n xawa ke be ɲani dangani, a da an ga n xawa ke be toxono, an ga n ta xawa ɲaniya. Idan usulu tafsir gumun maxa, dunten ŋa xunni ku hilliya. Alla haqqen ŋa taxandini hillo, taga honun pakken ŋa taxandini hilloy, wajibi ɲaana an kamma, an ni kini, an ga ɲamar moxon be, warna an ɲimme an dali. Had, a tunkanti وحملها الإنسان, hadamarenmen da ligi. Hadamarenmen ɲaana ŋa ma hadamarenmen hitanŋa. Maxa ti an ke ma ligi, an da ligi. So hadamarenmen cu da ligi. شئت أم أبيت, an dunŋe da mbara so an da ligi, an ɲimme an da ligi. Xo soninko ŋa kon moxon be tan nene ŋa na Allahu be dan tabakka. Hadamarenmen ɲimme an da ligi. Idan usulu tafsir gumun maxa dunten ŋa xunni ku hilliya. Idan sere be ga na sene tawhidin kamma, a sene sallen kamma, a sene sumen kamma, a sene sumpu sonnen kamma, a ti dunten ŋa xo ɲani tonŋu ŋa maxa. Sere be xa ga na a sene sere kamma, sere di xalle loxa bara sagandi, walla seren tambo ŋa da na kari, walla ken ŋa goɲalle maxundi telenŋonte he, a ti dunten ŋa xo ɲani tonŋu ŋa xa maxa, Warni usulu tafsir gumun maxa dunte ŋaxun ni hilloy, Qur'anu noxondi dunte ŋaxun xarandi ku hillay, Alla haqe ma hadamaren mun paqqe. Yani taga honun paqqe. Ken ɲan pawlanta hadamar warni har dabanu haqe wi dangani. Har dabanu haqe ɲani dangani. Idan Alla haqe ado mani ado taga honun paqqe. An ga mi kini, an ga tirindi na ya xiyaman kota. Warna an ɲimme an ta ŋa timmandi. An da ligiya. Idan ŋa jiki hame kitadi. Qur'anu di usulu tafsir gumun maxa ga di, ku benu ga da dunte ŋaxu ŋutu soro sikkani, munafiqinu walla kenga he, hilla kapano walla mumininu. I tugadun xa hiti bane, hillo ke tugaden ni yangan xate ɲeyi, bane ke tugaden ni kannan xaxe ga fare ado na hinna arjanna noxon. Idan ŋa ji kaxa da ke kulliyati hami usulu tafsir gumun maxa. Ken palle Allamatu Saadi a ri se hotana hot kamma, ken ŋa gelli qaida xore usulu tafsirin di xadi wa kulliyato. Ken al-uhudu wal uqud. Lahidunu ado tahundi hon. Sahih. Allamatu Saadi ti rahimahullah. Al-uhudu lahidunu ŋa. Ahdu ken mufrad, uhud ken jamu ŋa. Lahidunu ŋa wal uqud ado tahundu. Yani uqud jamu aqd. Ado tahundu. Idan Allamatu Saadi ti, a wa gelli usulu tafsirin ŋa, ken na tafsirindana an na tu i ga na ti lahidu walla i na ti tahundi an na ta mana ŋa ni kebe ke Qur'ana di. Wa usulu tafsirin xa na ti mana an na Qur'ana manan fahami. Idan Qur'ana di i ga na ti lahidu a ni kannan xaxay. Masalan, Allah subhanahu wa ta'ala a wo ɲamarni ti mani, o na lahidun timmandi. Ayi, awa, tunkanda koy nanti qiyaman kota be su wa tirindini baka mani maxa, baka i lahidun maxa. وأوفوا بالعهد إن العهد كان عنه مسؤولا. Tunkanti xa ga di, يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Idan hoho a ga ni lahidu wa. Hoho a ga da taxa ga do me naxa ni an to a gunna ladi, an ga tirindinen xa, yala i taxandini mani me ya, Allamatu Saadi hay ken ɲa konni. Allamatu Saadi ti lahidunun ŋa, ado tahundi honun ŋa, i wa taxandini katta mani me ya, hinu hille. Lahidu a ya ni tahundi hon ŋa, i ga na ti al-uhud, wala al-uqud, i su manan ni bane ay. Warni a ga da lahidu ŋutu ta ga da tahu, a ga da hon tahu, a ga da lahidu ŋutu. I su ni bane ɲe, xa Allamatu Saadi da kerti a kudu a ga nti al-uhudu, sere goratini aha al-uqud, tahundun xa ga ma se kun kamma ye. A ga nti al-uqud, ho ɲi tina al-uhud, lahidu na ma se kun kamma, ken ɲa ni a ga di hilli surti, i su manan ni bane. Allamatu Saadi rahimahullah. I wa taxandini hilloyi. Ho hanati, ويدخل فيها, a warno lahidunu kudo tahundu ku noxondi, التي, honga ho kebe, بينه, a ga komen me naxane, وبين الله, ado Allah subhanahu wa ta'ala me naxane. وهو, ken lahiduni kannan xaxaya, القيام, ken ni sikke ɲeyi, بعبادة الله, ti Alla baten ŋa, مخلصا, alhala a kaman ŋa ni xalasindanayi, له, Alla danŋa ni, الدين, gollen ŋa. Sahih. Idan الدين, o nda ti dina ra mana ni kannan xaxa العمل, golle. Idan keni lahidun po hanan. Bate kebe gando Allah subhanahu wa ta'ala naxa, an na ken xalasindi Alla bane danŋa ni, an na gollen xalasindi Alla bane da, ka gelli lahidun po hanan. Tawhidin ga nta sere be maxa, a katina kan lahidu xalasindi. Bidiyangumen da kan lahidu xalasindi. Idan, usulu tafsir gumun ga na ti lahidu, a taxani loy, ho hanan ni kannan xaxa lahidu be gando Alla naxa. Ken xa taxandini hilloy, ke dabari ke toxonon ŋa. A ga ti kebe dabari, an katu danŋen ɲa ken noxon ni. A ga ti kebe toxono lato baka su ko humanten ŋa. A ga faren ga ti kebe dabari, an katu danŋen dabara da, a ga ti lato kebe lata su ko humanten ŋa. Idan keni lahidu hanan ŋa. Komen me naxane, a di kaman me naxane. Tabaraka wa ta'ala. Hillandin ni kannan xaxay. Allamatu Saadi ti, والتي, ado kebe ya, بينه, a ga komen me naxane, وبين العباد, ado komon me naxane. Kebe ga do i men komon me naxane. من المعاملات, gelli gol ɲallen maxunun ŋa. Lahidunu benu do tahundu benu, a ga ra kulla ga do me naxane. Gelli lahidun dallen maxunun ŋa. Allamatu Saadi ti, wa nahwiha, a do ken xawara. Warni golɲallen maxu bane he. An ken nan payindi, yaxunu ŋa no ŋa, taxe ŋa no ŋa, sumpu ŋa no ŋa, saxiraxu ŋa, dagana, dagana, dagana. Idan, hoho gani lahidu ya, hoho gani tahunda, a gando tage ho ɲa naxa, a warno a ga ti wa nahwiha. Idan lahidu nuku hilla. Lahidu hana ke, ke ɲa ni lahidunun po xoren ŋa. An ga na i rono silamaxun da, an na yawu. Bira kebe an ga tini, ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. An pay ga da mani ɲa, an pay ga da lahidun po xore ligino ɲa. Komen ga tini dingira be, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah, a hay ga da lahidun po xore ligino ɲa. Tonŋu bat kamanen ta maganta Allah, an da kota wujinen xa an ke ŋen ho ka ha wanna hanawa. An gollen da an digamen guruja. Allah xe fare ɲani Muhammadu alayhi salatu wassalam, an ken ta ɲaxene an gollundi, xa ku waywa. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah. Xe fare maxi to tane, maganto ɲaxe tay. O na digan xannunŋutu. Ken ga hamanan peti nan tonŋa sotay. Ani kan la mo ɲaxe ya. Ken ga ho gano ŋuɲa wasono tanto sironoy. Xo an ga ŋa lay gonu ga wasunu te, i ken fare ŋumma to ɲa, i ken ke, i ken ka. Xo an ga xoto kutu ŋa noxondi ya. Ken ŋa so en ta hona hana ŋa, an ga ma ɲaxay. Ha? An ta hona hana ŋa. Aw ɲa kiramanto de. Ken ta hona hana ŋa. A ga linŋa nda an ŋuɲa ke bane koni. O kuni fare ŋumma to nu ɲa. An ma to ɲaana ŋa, o ma bara. O ma to ke xa ni hillo, ku benu ga jaabindi, a do ku benu ga ni xirinden ŋa, a xirinden xoni kiɲa ŋa, xa an ken jaabindi moxo ma siro de. War na an ken ma batu hana, an ken na xirsi baten do hitana. Ay komen ŋa ke lahidu be ha kene ke salle su ga da ŋa kurumbaxundini. A farlan calle nda na filan calle su ga da ŋa kurumbaxundini. Dimma kebe komen ga tini, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ken pa an pay lahidu ke a kurumbaxundini hakati tu. Nkama an ken bane o na ɲa batta, an bane o na deme muruna an bane. Idan kay lahidu ay. Salle su noxon da ŋa kurumbaxundini. Yani lahidu ke xore maxa, salle su da na kurumbaxundini ya. Nkama o na an bane a batta de. O na deme muruna an bane xay. Idan lahidunun po xoren ni kan nan xaxay ken pay kay. Wajib ɲani manna timmande ɲa ti ken ŋa, la budda min al wafa'i bih wal iltizam bih. Kare sunta manna timmande ɲa ɲa tay an na dule jima kamma. Ho heti bito an na ɲa kamma, bito an na buga kamma, ken po heti manna ntigita kamma. An na lejimiya. Idan a'zamul uhud wal uqud. Lahidunun po xor xoren ŋa, a do tawundonun po xor xoren ŋa, ken ni huquqillah. Allah haqu. Ken palle hillandin nari, ken ni kan nan xaxay hadamarenmu mpaku. Idan haxati sumono du doxotowa, o na ke a hami. An da koni lahidun di sasa, ay gonna simmana serelli katan. Ke kini anti daga nalli. An da ra ŋa ma kini, amma lahidun timmandi. Taban ken ni lahidun ɲugo ay. Sahih. Nxa lahidu xoro xore ŋa no ŋa, ken ni kan nan xaxa Allah haqu kuɲan xora dina ta taga honun pakun ŋa hana. O kuwa ɲekke serendi kebe ga ma taga honu lahidunun timmandi, amma kebe ga da Allah lahidun gurjo, o nta ɲekke kendi. Ku hilli sunu ɲegunta honɲe, kebe ga ma taga honun xallin timmandi, ɲegunta honɲe ni tigandi banen ta dangani, amma kan nan ɲegunte kebe ga ma Allah subhanahu wa ta'ala lahidunun timmandi xa. Sere su xa ga da Allah da lahidunun timmandi, an ga taga honun xa lahidunun timmandi. I ra nta baka me ya. Idan i ga ti seren da lahidun te tan ni ken ni digan bure ay. Ŋa ta gonu maxa ken ba, karsa digan xannen tey. Maxa ɲimi da ŋa to kuna simmana soyinta digamen ɲe, karsa digan xannen tey, ko ku kunna kundu awo. Soy digamen di ken ni digan bure ɲe. Lahidun tanga. Ay munafaxaxun tagumance ɲugani, وإذا عاهد غدر. Munafaxi, a ga na lahidu suta, a wa jambana, an ta timmandini. Idan, yere be hakene ke, an du tanga, an digan xannun tanga, an ɲanda lahidu ŋutu. أمام رب العالمين, taga honun kama jomme naxane. أمام رب العالمين, amama gari Rabbi allin. Warna amama ni zarfu ɲen. Sahih? أمام رب العالمين, taga honun kama jomme naxane, an ke ɲanda lahidu ŋutu. Nan tanga lahidun timmandini. Idan mandan kita. Mani bonen xenang. Ke hilla kappe be hay kene keya. Wallahi, kiya ga ma bugu bako maxa, kimanto birenga. Tawhidi ɲa ga ma sabati, ho siro so ya ga ngai de kafunyani. Ma tawhidi kyan tabati kutten nari. Tawhidin kaga siro sere su maxa nga kutte ke timmandi. Amma ɲimme maxa an tawhidin timmeya, nxa hontan maxa hana ken paxa danke nga jikkuncu dabarni. Idan lahidunun ŋa usulu tafsir gumun ŋa na sey lahidun kamma, istehene lahidunu hilla kamma, bane su xa taxandini hilloy. Ho hanan ni kannan xaxay, Allah subhanahu wa ta'ala lahidu be ga a do komen naxa. Ke dabari ke toxonon ŋa. Hillandin ni kannan xaxay, komen do taga honun naxa lahidu be ga non ŋa. Amma lenki digame wo maxa haxatuni, an da koni ti tibabunu, ti lahidu ŋa nan do kuɲana xa i ga da siɲana nduguta a tawqiya. I ga da siɲana nduguta tan nan daga saxunan xenxe wati mani tin xa silami. Koni bonen xeno koy. Kan bire xa lahidu ga kun maxa. I na dina hanya, i ga du teleŋondini, i na hankille, du teleŋonde ɲeni. Lahidu kuma, i da lahidun po xore ɲe bebe. Kun ɲallini lahidun po tugunnen timmandi. Ha? Abadan. Tantanonga. Lahidun po xore da kan ɲe bebe, i ma toŋondi ti Allah subhanahu wa ta'ala. I ma toŋondi ti na bane batu kun ɲallini an ken xallen timmandi. I na dina hanya. Lahidu timmandanan ni kannan xaxa ken ni islami ɲayi. Allahu akbar. Allahu akbar. Sahih. Idan ke gelli honga serengan xawana tu usulu tafsirin noxondi. I ga na ti lahidu a do tahundu, a ni kannan xaxay hillo, kebe ga komendi i kaman naxa, a do kebe ga komendi i men tago honun naxa. Sahih, haxatin kiɲen xa, o harni kebe ken nan new. Axa haxatin kiɲen xa, o n daga honne haxati ke loxenni monci ga. Ha? Idan o harno kulliyatu nu sikki noxondi. Sahih, i su jonginte ɲana mey. Ken ni kannan xaxay nafaxande. Nafaxande tunkanda ɲa farlanga. Amma soron taxandi nafaxanden di sikkuway. Hanan ni kannan xaxay ahlul wasat. Wasatiyya. Sahih. An da linga nanati ahlul wasatiyya. Naxane ken dunkonu. I wa naxa ha ɲaana, a ga n xawa ɲaana moxon be, xenparandangen nta di, xutunkanaaxu nta di. Ku kamannu tunka ɲamarindi ti ke. I wa tunu ku a dangani ahlul qawam. I wa tunu ku a dangani ahlul hikma. I wa tunu ku a dangani ahlul wasatiyya. Idan ke, nafaxa be ga ni wajibi ŋi kamma, i wa kinni, ke be ga heti wajibi ŋi kamma, gelli xeerin golle ɲa ga ni, wa dabarini katu dangen xenpanŋa. Amma wajibi ke i nta kontona di, xa i nta bonondinde xa dabarini. Hillandin ni kannan xaxay, ken ni ahlul israf wa tabdhir. Xenparandangen dunkonun ŋa, a do bonondinden dunkonun ŋa. I wa nafaxanden ɲaana n xa kite nengi maxa, i xenparandangina na bonondinden dabari. Xo lenki gabe ga moxon be. Sikkandin ni kannan xaxay, ahlu taktir wal bukhli. Koto kotoyen dunkonu, a do xutunganaaxun dunkonu. A wi maxan xayrante i kore ɲigandi. Idan hadamaren mun ni ku sikkiyayi, nafaxandi, Khairul umuri awsatuha. Hinun po sirendi kannan xaxay, a ho naxandugan ke. Idan, Allamatu Saadi, a harni sehe ke ɲa ri nanti usulu tafsir gumun maxa, nafaxandanon taxandini sikkuway. I ga na ti nafaxande. Idan kun jikki a harni sehi su kamma bane bane an nan gati nitu. Sahih. Idan inqasama an-nasu fil infaq ala thalathati aqsam. Ho hano hay kene kenye. Allamatu Saadi ti al-hikmatu. Hikma. Hikma ni kannan xaxay. Allamatu Saadi warni wa kuni. Hikma kebe Allah subhanahu wa ta'ala ga da ɲa, fare ɲa martay. Nanta nde kirinde ɲana na ɲa taye. Tun kamma di ke fare nda kirindu kundunga de. La. Kubenu ga tinti sartin ta kirinde nga kundu do kundu. Yani, isanga ti hakirunga. Tun Allah subhanahu wa ta'ala mati fare nda ngani ud'u, kirindi bane. A da sartu ɲarti, ud'u ila sabili rabbika. Kirindi, nkangane kirindi, kirindi katan kaman killenga, maxa kirindi katan jibanga. Ko len kanga tuwanu ɲugonu ngalli, i kirindi kati jibanɲe. Walla maxa kirindi anga toxo mundini, i na ti karsa xa doro a xarantenni. Walla maxa kirindi anga darja mundini, la kirinde ɲa kata Allah killenŋe. Nxa kirinde ke ɲa kata Allah killenŋa ti maniya, bil hikma. Ti hikma ŋa, o ra na xara hikma ŋa ni kebe. Hillandi wal maw'iza. A do wajunde, wajunden tu xa hede, o ŋa jundu kundun ay, tunkanca wal maw'izatil hasana. A do wajundi sire. Wajunden ceti. Wajundi gona di iter kan mbala ko ɲam pasande iter kan denga. Warni ga man cankindu si wambu tengirindini. Hillandin ni ke ay. Wal maw'izatil hasana, a do wajundi sire. Idan wajunda nan tunta tenkane. Kebe suga du wallahi tenkandi honu heti. Sahih. Sikkandin ni kan nan xara, an ga tan kirindini kata Allah killen ɲa, haxa tuni soro wa kittan do ku benu ga me soxen. A ga nda me soxen ŋa, a ga me kutanden ŋa, digan caganden ŋa. An ken nan xawarono kan kille di sikkandi, wajadilhum billati hiya ahsan. An ken ni hadanga lemmaxu, i kutandi lemmaxu ti honŋa, ti jikkunŋa, ti killenŋa, kebe a gan curonta, ho siri siri sire. Sighatu tafdil, billati hiya ahsan. Idan, ku benu ga nan canga ti soron pakkarunŋa, ti xirindi tanni kundunŋa, sartinte kundu tay. Wallahi alazim, kuma ho hame Qur'anan di. Warni kema koni ke farende, ud'u, kema koni. Ud'u ila sabili rabbika. Xirindi, an xirindi kati mana an kaman kille, an ga ho kitta da an ta ho kitta so. A liŋi banna nunda, a ma liŋi dangani, o ken peta an ken xibare. An ken xirindi kata kille ɲi. A liŋi hankaman da, a ma liŋi da, ken peta an xibare. A liŋi miskinu da, a ma liŋi da, ken peta an xibare. A liŋi tuwano da, a ma liŋi da, ken peta an xibare. Xirindi kata Allah killen. Nxa xirinden xote ŋa ni kata Allah killen ŋa, tunkanda hinu, a ga xirinden ga ɲaana ti hinu benu ya, surumadu benu ya, adawatu da'wa, xirinden ɲokkun ŋa tunkando kun koni ke faren danŋa. Alayhi salatu wassalam. A ti bil hikmati ko hana, wal maw'izatil hasanati, sikkandi gelli soxe ga na ri, wajadilhum billati hiya ahsan. Ŋa jikki hame kitadi. Idan, al-hikmatu, Allamatu Sa'di قال، عفوا، لا، دارجة كون غدا، يعني اللغة العامية. قال، a ti الحكمة، حكمة، والقوام، قوام ni kan nan xaxay. قوام yere naxandugan kaxu. القوام. صحيح؟ قوام، عوان، قوام، عوان، ku su ni naxandugan kaxu ɲa. عوان، سورة البقرة. Makke he? Ken palle, قوام، سورة الفرقان. Tunkanti جل في علاه، Musa di soro daxaran xaranun qissandi, لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك. Kena heti naxarin xasei, buccinne xa heti xa gadi, naxandugan kiyani, ken koni hodo me naxani. Bayna dhalika al-madhkur. Ken koni hillo an danga, a ma ti bayna dhalikuma wala, a ti bayna dhalika, ay bayna dhalika al-madhkur. Awanun wasatun. Fahim? Naxandugan ke yani, ken koni ho do me naxani. Na ken maxa ɲi na yaxar xasey, a maxa ɲi na lentol laxaxay. Naxandugan ke. Awanun bayna dhalik. Tunkan ti gadi Furqanu di, والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Wasata. A do yemmu ku benu i ga na i nafaxande ɲaana, i ma mani, i ma xenparandangi, i ma kotontaaxu, i ɲa mani ya, naxandugan ke ya, xenparandangen do kotontaaxun do me naxani. Sahih. Tunkan ti jalla fi ula, وكذلك جعلناكم أمة وسطا. Alwasatiyya, wasat, awan, qawam, ku su ni mana baane ɲa. Naxandugan kawo. Sahih? Idan qawama wasata. Alhikmatu, hikma. Wal qawamu, a do mani naxandugan kawo. Sahih? Atawassut. La ghuluw, xenparandangen nta, wala jafa, toxonden nta no ŋa. La ifrata wala tafrit. Haraten nta, xenparandangen nta. Watin ke ya da alqawam. Idan, Allamatu Saadi ti ku digamu hilli manan ni kannan xaxay. I ga na ti hikma. An ga ti i gonu maxa an ga ma digan buren jaabi ke ta ken ni hikma ɲa yi. Nxa ga na an ga ra kebe dabara ga ma gemi ke hikma hiti ke ŋa, an ga tu ke ya na i gonu pakiren ŋa. Allamatu Saadi ha ko ni hikma ŋa ni kebe ya. A ti alhikmatu, hikma ŋa ni kebe ya. Wal qawamu, a do naxandugan kaxu. Ku hilli ni kannan xaxay, i su ga ni mana baane ɲa yi. Fi'lu ma, ken ni ho ɲaŋe ɲa yi, yanbaghi, ho kebe ga n pawlanta a na ɲaŋi, alal wajhi, yaxa laqqen kamma, mana ɲammoxon kamma, alladhi, ɲammoxo kebe, yanbaghi, a ga n pawlanta ɲaŋi ken kamma. Idan, i ga na ti alhikma, walli n da ti alqawama, ni kannan xaxay, hongan xawa ɲaana ɲammoxo be kamma, a ɲaŋi ken moxo kamma, i watini ke ya da hikma. I watini ke ya da alwasatiyya, i watini ke ya da qawam, i watini ke ya da awan. Na golle ɲa a ga n xawa ɲaana ɲammoxo be kamma. Masalan, nafaxanden di na ɲa a ga n xawa ɲammoxo be. An ken koren ga n xawa i ga mude ɲa i ga na. Ken mude a kiniya. Nxa maxa daga nanti barma nan kurukurun pakkandi mudi sikki. Xa da i ga kutte ke a ga na ken juxu do ŋuɲe ŋa a ga n daga wara ɲagaman xollen di. La. An koren ga mude a i ga na xadi. A sen xawandi xa xadi. Ku yoy gene moxo buru, xa da mudi taxanden kiniya, i do dullen na toxo, xa yeti hikmay, qawamu yeti keya. Idan groupe hanan pay kene keya. Na ho ɲa ga n xawa ɲammoxo be de, sahim, la sak. Kirsunga xa i gonundu ku ɲaxame ŋa, ɲi ga lingin ke da ni timmande, amma ken miren xadin kita, on toxo kunda, Alla ga na kotarinten koyeya, wana futten timmande. Wa sallallahu ta'ala wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.